Merci. À chaque fois que le vent souffle, le soleil apparaît, nous savons que nous avons des choses à apprendre. Hwe lɛ́ɛ bǐ nu ée jɔhɔn é nɔ nyi lobɔ hwesivɔ́ mǐdɛɛ tɔn yɛ nɔ tɔ́n ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ mɛ jí nǔ kpo nú mǐ bɔ mǐ ná tunwun bó ná kplɔ́n. Si le vent est mouvement et mon pays est Danxomɛ, cela sous-entend que je ne peux pas rester figé, je dois apprendre encore et encore. Ée jɔhɔn nyí nǔ bó nɔ dán ɖěyi ɖěyi bɔ to ce mɛ ka nyí Danxomɛ ɔ́ hǔn, nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí sin nɔ tɛn do ɖokpó ɔ́ mɛ ǎ, nǎ kpo ɖo nǔ kplɔ́n wɛ káká bó kplɔ́n nǔ káká sɔ́ yi nukplɔ́nta. Quelqu'un disait, un jeune qui a parcouru 100 villages est égal à un vieillard qui a vécu 100 ans. Mɛɖé ɖɔ xó ɖɔ mɛ jí jɔwunjɔja e gbɔn gletoxo ɖokpó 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 50 mɛ ɔ́, é ɖi gbɛtɔ́ e nyí mɛxómɔnɔ nǔgbó lo ɖó xwe 100 é, é nɛ́, 100 é. Cela sous-entend que vous ne devez pas végéter dans ce que vous pensez avoir comme connaissance. Énɛ́ ɖo xíxlɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔ e mǐdɛɛ lɛ́ɛ mi ko tunwun ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ mi tunwun énɛ́ bɔ nǔ énɛ́ kɔkɔɖɔkɔ mi ɖó ɔ́, énɛ́ jí kɛ́ɖɛ́ mi ná kán dó bó kpan sɔ́n dó ǎ. La connaissance elle-même subit des transformations par rapport à la conscience. É nyí nǔtunwuntunwun lě nǔnywɛ́ lě ɔ́, é nɔ ɖo aja húzú wɛ, aja húzú wɛ kpɛɖé kpɛɖé gbɔn nukúnnú e mɔ jɛ nǔ mɛ é kpáxwé. Si vous lisez un roman aujourd'hui, vous avez une compréhension de ce dernier, relisez-le et vous verrez que votre compréhension va s'éclairer. Kpɔ́n dó wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mi sɔ́ wěma ɖé lo xa égbé nǔgbó xa káká bɔ é fó lě ɔ́, mi lɛ́ wá sɔ́ bó lɛ́ wá xa, mɔjɛmɛ ɖěvo wɛ mi ná ɖó bɔ é gbɔn vo nú mɔjɛmɛ nukɔntɔn e mi ko xa ná é. C'est ainsi pour tous les livres saints du monde. Mɔ̌ jɛ́n wɛ é ɖe nú é nyí wěma sísí ɖ'é jí lɛ́ɛ bǐ xwíí é nɛ́. Soit ces derniers ont subi des transformations dans le temps, soit c'est vous qui n'arrivez pas à les connaître, à les comprendre. Wěma mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě sì nyí ɖɔ mɛ jí hweɖéhweɖénu ɔ́, è húzú aja nú yě. Má ka nyí mɔ̌ ǎ, mi ɖésú e nyí xatɔ́ wɛ ma ko kpé wú lo ɖó nǔnywɛ́ e tunwun ɖɔ mɛ jí nǔ lě wɛ è ɖɔ ǎ. C'est aussi pareil pour votre propre culture. Mɔ̌ jɛ́n ka ɖe nú nǔ e nyí nǔ lo nyí hwɛndo mitɔn, nǔwiwa mitɔn lɛ́ɛ ɖésú. Certaines choses que vous n'arrivez plus à étendre aujourd'hui, mais les abréger. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ égbé din ɔ́, mi sɔ́ ɖɔ éeǒ, ɖě ko ɖe gblɛlɛ ɖ'ayǐ bɔ è nɔ bló gbɔn ɔ́ jɛ́n wɛ è nǎ bló gbɔn ǎ, bɔ è sɛ sín xwé ná kpɛɖé. Vous avez la possibilité de faire de ce monde ce que vous voulez, mais il va falloir penser à ses conséquences. Mi ɖó jlɔ̌jɛ lo ná sɔ́ gbɛ élɔ́ dó wa nǔ e jló mi ɔ́ bǐ xwíí ná. Lo ɔ́, mi ɖo wiwa ná wɛ, mi flín ɖɔ mɛ jí flíjɛ́ tɔn ɖo te kpɔ́n ɖokpó ɖokpó mitɔn. Ce qui m'irrite, c'est que nous ne voulons pas reformater notre cerveau, c'est-à-dire notre esprit. Nǔ e nyí nǔ bɔ é nɔ dó xomɛsin kpɛɖé mì ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mi ɖésú ɔ́, mǐ ba lo ná lin nǔ kpɔ́n lo ná lɛ́ húzú aja nú linlin mǐtɔn lě ǎ. Parce qu'il arrive des mardis, je me dis, qu'est-ce que j'irai raconter encore là-bas ? Bɔ é nɔ wá jɛ hweɖéhweɖé ɖo taátagbe lě bɔ un nɔ kanbyɔ́ nyɛɖée ɖɔ mɛ jí tɛ́ mɔ̌ un ka sɔ́ ná lɛ́ yi ɖɔ ɖo xwé ɔ́ gbe tɔn din ɖo radio xwé ɔ́. Du moment où beaucoup ne détiennent pas des oreilles pour pouvoir saisir ce que je dis. Ɖó ani wú ka wɛ gbɛtɔ́ gěgé gěgé tíin bɔ tó e hɛn yě ná se nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná bó wá d'é jí ɔ́, yě ko ɖótó mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Ou bien ils sont tombés dans la boue de non-transformation qu'ils se sont créés eux-mêmes. Má nyí mɔ̌ ǎ, un ka hɛn ná ɖɔ mɛ jí yě jɛ baba e mɛ wɛ hɛn yě ná jɛ bɔ è ma sɔ́ sixú húzú wǎn ná gbeɖé bó húzú wǎn nú mɛɖé gbeɖé ǎ, énɛ́ mɛ yě jɛ. Ce qui m'amène à comprendre la puissance de l'habitude. Bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un wá mɔ ɖɔ mɛ jí jijɔ mǐdɛɛ tɔn yɛ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé titewungbe tɔn. L'habitude est suffisamment forte et lorsque vous tombez dedans, il vous sera difficile de vous relancer. Jijɔ é ɖó hlɔ̌nhlɔ́n téŋgbéjú ɖé lobo nú ɖɔ mɛ jí énɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n a jɛ nǔgbó ɔ́, có nú ɖɔ mɛ jí a nǎ lɛ́ húzú hweɖée mɔ̌ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ ɖésú nú we. Encore que des gens ont pris des centaines et des centaines d'années pour nous imposer une mode de vie. Bɔ é nylá wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mɛ lɛ́ɛ yě sɔ́ xwe nabí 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 livi nabí ɖé, bó ná mǐ ninɔmɛ e mǐ hɛn mǐ ná nɔ é, énɛ́ wɛ yě sɔ́ dó así nú mǐ. Comment nous devons rester pour être toujours leur proie. Ɖěe mǐ ná sixú nɔ gbɔn lě lo ná nyí é nyí lanwlíɖu yětɔn lɛ́ɛ é. Ils nous refusent de penser et nous aussi, nous aimons rester comme ils le veulent. Yě ɖɔ nú mǐ ɖɔ mɛ jí è ma lin nǔɖé kpɔ́n kpowun ó, bɔ mǐ ɖésú ɔ́, ɖěe yě ɖɔ gbɔn é ɔ́ kɛ́ɖɛ́ sín nǔ wa wɛ mǐ ɖe. Sinon, à des moments donnés, je médite fort sur la vie. Má nyí mɔ̌ ǎ, wá jɛ hweɖénu lě ɔ́, un nɔ lin tamɛ titewungbe tɔn dó gbɛ e mɛ mǐ ɖe é jí. Je me pose certaines questions, pour moi, restent très pertinentes. Un nɔ yi kan xó ɖé xó ɖé byɔ́ nyi ɖésú bɔ un nɔ mɔ ɖɔ mɛ jí nǔkanbyɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ nyí nǔ téwúngbéjú ɖé. Je me dis, mais les Blancs se battent pour notre ressource minière, mais refusent d'installer des machines sur notre territoire pour les transformer. Un nɔ kanbyɔ́ nyiɖée ɖɔ mɛ jí yě mɛ e nyí zojagě yovó tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo agɔ̌n jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo kan xo wɛ titewungbe tɔn nú é nyí ayǐdɔkun mǐdɛɛ tɔn lɛ́ɛ titewungbe tɔn. Yě ɖě ka lin bó tunwun ɖɔ mɛ jí ayǐdɔkun fí e fí nɔ kun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe ɔ́, mɛ ná bɛ́ mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo kun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ sɔ́ wá dó ayǐ mɔ̌hunkɔtɔn jí ǎ. Au lieu d'installer des machines pour facilement transformer les matières, notre matière première devant nous, afin que nous aussi nous savons transformer, ils ramassent seulement et ils vont rentrer chez eux. Et nous aussi, nous applaudissons cela. Nǔ e nyí nǔ bɔ è nǎ bló wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ è nɔ sɔ́ lo nɔ húzú wǎn nú nǔ e ko nyí ayǐdɔkun mǐdɛɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ayǐ ɔ́ jí fí wɛ è ɖǒ ná tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó, lo ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wa wɛ mǐ ɖésú mǐ ná nɔ sɔ́ nukún mǐdɛɛ tɔn lo dó kpɔ́n ná lo tunwun. Yě nɔ bló mɔ̌ ǎ, lobɔ mǐtɔn nyí ayǐdɔkun wɛ è nɔ bɛ́ dó jɔhɔnmɛhún mɛ abǐ zun mɛ lo nɔ bɛ́ sɔ́ yi dɔ̌n bɔ mǐ ɖésú ɔ́ mǐ nɔ xo aplo nú yě. Tellement ils sont rusés qu'ils nous envoient les armes des années 1000 pour notre protection, alors que les plus modernes sont avec eux. Oo, yě byɔ́ káká káká lobo byɔ́ káká bó zɛ sɛ́ wú bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí é nyí ɖɔ alǐnnyánú mǐdɛɛ tɔn e è ylɔ́ ɖɔ tú mǐtɔn énɛ́ wɛ nyí ɔ́, ée è ko zán ɖo tɔ́gbó ɛva hwenu lɛ́ɛ kɔ́kɔ́kɔ́ è nɔ bɛ́ wá nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ, bɔ é nyí téwúngbéjú nǔgbó lo nyí ɖěe tíntɔ́n wɛ din lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ yě nɔ wlí bo nú énɛ́. Et quand des malfrats mieux armés que nous nous attaquent, il faudrait que nous les appelions nous aider. Bɔ bó ɖɔ mɛ jí akánsuxotɔ́ e yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ yě ɖó mɔ e xó ɖɔ è ɖe nɛ́, alǐnnyánú e xó ɖɔ è ɖe nɛ́ lɛ́ɛ, yědɛɛ lɛ́ɛ yě wá yi ba jǒnɔ mǐ lo ɖɔ mɛ jí ná tán hwan mǐ lo ɔ́, é ɖo dandan bɔ mǐ ná lɛ́ yi ylɔ́ gbɛtɔ́ bó nɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ lo ɖɔ mɛ jí yě wá tɛ́nkpɔ́n lo wá gbija mǐtɔn. Et cependant, la chose la plus chère nous est donnée cadeau. Bɔ nǔ ɖo mɔ̌ có nǔ e nyí nǔ lo vɛ́ axi titewungbe nú yědɛɛ lɛ́ɛ bɔ è ɖɔ é ɔ́, è wǎ sɔ́ nú mǐ ɖɔ mɛ jí énɛ́ nyí nǔ vɔ̌nu bɔ è nǎ mǐ kpɔ́cɔ́ nú xi mɛ. C'est-à-dire ce qui n'est pas cher, on ne nous donne pas. Et Dieu qui est si cher, on nous a donné ça dans un bouquin. Bɔ nǔ e nyí nǔ lě lo vɛ́ axi ɔ́ titewungbe tɔn nǔgbó lě ɔ́, nǔ e ma vɛ́ axi ɖěbǔ ǎ, è gbɛ́ zǐzé nú mǐ, mɔ̌ wɛ mǐ ná ɖɔ. Nǔ e ma vɛ́ axi ɖěbǔ ǎ, yě bó nyí kpɔ́cɔ́nɔ, è gbɛ́ zǐzé nú mǐ. Bɔ Mawu e vɛ́ axi ɔ́ hú lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, énɛ́ wɛ è sɔ́ nú mǐ gbɔn wěma gbla mɛ bó bɛ́ wǎn, bó sɔ́ Mawu dó wěma mɛ bó sɔ́ nú mǐ. Ils vous ont offert facilement le chemin. Bɔ ma jɛ tagba lě ɔ́, yě ná mi ali e mi hɛn mi ná zɔn é. Ils vous ont offert facilement la vérité. Nǔgbó mǐtɔn élɔ́ ɔ́, ma jɛ tagba, yě sɔ́ dó así nú mi. Ils vous ont offert si facilement la vie. Gbɛ mǐtɔn élɔ́ ɔ́, ma jɛ tagba, yě sɔ́ dó así nú mi. Et ils ont créé tout ce qu'il faut, l'espace, la matière, l'énergie, le temps qu'il faut pour que vous alliez au paradis. Bɔ yě tɛ́nkpɔ́n káká bó sɔ́ hwenu, alǐnnyánú e hɛn è nǎ zán é, ɖěe è sixú wá gbɔn, wlɛnwín e è nǎ zán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bó sɔ́ dó así nú mǐ, bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí énɛ́ wɛ è zán lě ɔ́, è nǎ mɔ tɛn bó yi sɛ́xwé ɖútó ɔ́. Et vous, vous ne vous posez pas de questions par rapport à ces choses. Bɔ mi ɖésú mɛtín ɔ́, mi nɔ kan nǔ byɔ́ miɖée gbɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbla mɛ ɖɔ mɛ jí nǔ totobo énɛ́ lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n bɔ élɔ́ kɔ́klɔ́kɔ́ jɛ́n ma lanmɛ ɖo así mì a jɛ́n mi nɔ kanbyɔ́ miɖée ǎ. Quelqu'un qui vient chez vous, qui vous offre de l'eau et au même moment regarde derrière pour demander à son prochain que lui il a soif et s'il a un peu d'eau avec lui. Mɛ nyí mɛ lě lo wá bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí éeǒ, sin ɔ́ wɛ é hɛn wá nú mì lě, dotɔ wɛ kún nú mì vlavo mǐ ná ɖɔ a? Lo ka lɛ́ kpɔ́n gǔdo lo mɔ nɔzo tɔn ɖɔ mɛ jí vlavo éeǒ, a ɖǒ sin kpɛɖé bó ná ná mì a jí ɔ́, mi nɔ lin nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě kpɔ́n ǎ. Ne peut-il pas boire l'eau qu'il vient de m'offrir un peu dedans? Oo vlavo, sin e nyí sin lě lobɔ é hɛn wá nú nyɛ lě ɔ́, é sixú tɛ́nkpɔ́n lo wún kpɛɖé mɛ bó nu ǎ é? Vous savez, jamais au grand jamais, la biche ne fera confiance au lion dans la forêt. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí gbeɖé káká sɔ́ yi káká sá, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí tɛ́gbɔ mitɔn tɔn yɛ ná ɖó akɔ́nkpinkpan gbeɖé dó é nyí kinnikínní wú ɖo sungbo mɛ ǎ. Et quand même, la biche est appelée une bête, c'est-à-dire elle est bête Et son nom, on l'appelle une bête, mais pourtant elle veut pas avoir confiance au lion. É ɖo mɔ̌ có tɛgbɛ xó ɖɔ mǐ ɖe bó ɖɔ mɛ jí mǐ sɔ́ dó zojagě yovó mɛ ɔ́, é ɖɔ bête, c'est une bête. Bête e ka ɖɔ fí ɔ́, gǔgú ta, gǔgú mɔ nɔ bǐ ɔ́ wɛ è ɖɔ bɔ é nyí bête. Có ɔ́, bête énɛ́ ɔ́, é sixú ɖó jiɖiɖe dó kinnikínní wú gbeɖé ǎ. Mǐdɛɛ ka nyí gbɛtɔ́. Mi ma mɔ nǔ e ɖɔ é ɖe ǎ. Sɔ́ nɔ ma sú kúkú nyi nú wɛ mi ná se ɖe ǎ. Et pourtant, c'est nous quand même les hommes. É ka ɖo mɔ̌ có mǐdɛɛ wɛ ka nyí gbɛtɔ́, gbɛ éyɛ́ sín tɔ́, gbɛtɔ́ è ɖɔ. Et nous ne voulons pas réfléchir un instant. Bɔ mǐ ka sixú gba tamɛ kpɛɖé vívɔ́ kpɛví cɔ́kíncɔ́kín ɖé ǎ. La chose la plus merveilleuse, la bonté par excellence, la générosité infinie qu'est Dieu, on vous donne ça cadeau. Mais on ne veut pas vous placer des machines pour transformer vos propres matières premières. Et vous croyez à cette chose-là. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ e dɛ yi ɖó ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é nɛ́. Lo ɔ́, é ka ná mǐ nǔ e nyí nǔ bó xɔ akwɛ́ é, nǔ e nyí nǔ bó tlí jí é, nǔ e nyí nǔ bó dó agba é, nǔ e nyí nǔ lobɔ é xɔ akwɛ́ hú nǔ e ko tíin ɖo gbɛ mɛ bǐ xwíí bɔ é wɛ nyí nǔ e nǔ bǐ vɔ ɖ'é wú ɔ́, énɛ́ wɛ è nǎ mǐ dó kpɔcɔ nú xi mɛ. Lo ɔ́, mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ e ka ɖo dɔ̌n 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 tɛnmɛ tɛnmɛ, nǔnywɛ́ taglomɛ gba nǔnywɛ́tɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě bɛ́ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě sɛ́ dó ǎ, yě ka lɛ́ sɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě sɛ́ dó bó ɖɔ mɛ jí é ná wá kí vǐ mitɔn lɛ́ɛ ǎ. Lo ɔ́, nǔ ɖagbe ɔ́ jɛ́n è ka sɛ́ dó mi bɔ mi ɖésú ɔ́, mi xwedó kpowun mɔ̌ mɔ̌ kpowun. Et si un de vos enfants naît génie, va vers eux, essaye de s'imprégner dans leur science, on l'empêche de revenir manifester son génie chez vous. Bɔ vlavo ní ɖɔ vǐ mitɔn ɖé tíin, bó sɛ́ nǔnywɛ́ ɖo jǐ tɔn nǔgbó bɔ aziza e tɛ́nkpɔ́n lo ɖe nǔɖé nǔɖé tɔn nǔgbó ɔ́ ɖo jǐ tɔn bɔ dɔ̌n wɛ yi nǔgbó vlavo. Bó ɖɔ mɛ jí, mì hɛn ɔ́, émí ná dó nǔ e émí tunwun ɔ́ agun dɔ̌n lo ná fi yětɔn ɖésú kpɛɖé d'é jí lě lě ɔ́, é mɔ aziza mɔ̌hunkɔtɔn ɖo jǐ tɔn ɔ́, vǐ énɛ́ ɔ́, è sɔ́ lɔn bó ɖɔ mɛ jí, é nɔ wá xwé mɛ wígbéjí ɔ́, é sɔ́ nɔ wa ɖě ná nɔ dɔ̌n gbɔn káká káká, bó ná vɔ ɔ́, énɛ́ wɛ è nɔ lin. Et là, je commence par entendre des termes spéciaux, les franco-sénégalais, les bénino-français. On commence par entendre ces mots-là. Bɔ é jɛ hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu ɔ́, é wá ɖó xógó ɖé ɖé tíin bɔ è nɔ sɔ́ lo nɔ dó ylɔ́ yě ná. Sɛngaví Benɛ́ɛ to tɔn, lělě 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 bɔ è nɔ tɛ́nkpɔ́n lo nɔ lɛ́n nǔ lɛ́ɛ bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí Sɛngaví ɔ́ wɛ, Sɛngaví français tɔn, é nɛ́, a mɔ jɛ mɛ a? Benɛ́ví français tɔn, énɛ́ lɛ́ɛ è nɔ ɖɔ. Et quand c'est un abruti qui se retrouve chez eux là-bas, ils vont tout faire pour le rapatrier. Bónú é ka nyí agwinmɔnɔ ɖé wɛ nyí bó ɖo dɔ̌n lě wɛ nyí ɔ́, yě ná wá gbɛn lo nyɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ sín wezun jɛ́n nɔ kán lo nɔ nyɛ bɔ é nɔ wá yi xwé. Je me souvenais quand on était tout petit, on avait des chansons pour dire : A nǎ mì klɛ́ ɔ́, nɔ towe ná ji yovóví. A ma ná mì klɛ́ ǎ, nɔ towe ná ji adigánví. Déjà à ce niveau, on contrôlait votre cerveau à dire le blanc est meilleur. Hǔn hwenu e mi azɔ̌mɛ yi wɛ é ɔ́, bó ɖo yi ma gbɔjɛ́ énɛ́ wɛ, axɔ ɖokpó mɛ ayǐjɛ́ tɔn énɛ́ lɛ́ɛ wɛ a jí ɔ́, han énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ni ɖɔ mɛ jí gěgé gěgé mi mɛ e nyí mɛxó e xɔ́mɛ tɔn din lɛ́ɛ é ɔ́, mi tunwun mi mɛ e nyí mɛ bó ɖo tó ɖo mǐ wɛ xɔ́mɛ din bɔ mi ɖésú ɔ́, mi cí tɛ́gbɔ dě tɔn ylɔ́ ɖɔ bête ɔ́ ɖɔhun có wɛ lɛ́ bí hú mi ɔ́, ni ɖɔ mɛ jí mi sɔ́ dó anǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. A se, nǎ mì kɛlɛ, nǎ mì kɛlɛ, a ma ná mì kɛlɛ ǎ, nɔ towe ná ji ajakaví, a ka ná mì kɛlɛ ɔ́, nɔ towe ná ji yovóví, bɔ mǐ nɔ ji han énɛ́. Ɖó mi lɔ un ji kpɔ́n. Ça veut dire que yovóví est meilleur. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jí yovóví ɔ́, é wɛ nyí nǔ e nyí nǔ bó nyɔ́ hú nǔ bǐ é. Et si yovóví est meilleur, yovo est meilleur. Ényí ɖɔ yovóví ka nyí meilleur ɔ́, yovo wɛ meilleur bɔ yovogán ɖésú meilleur nyí wɛ hwenɛ́nu. Et qui tu es, qui es-tu, toi ? Din ɔ́, hwi mɛ e ɖo han mɔ̌hunkɔtɔn jí wɛ, hwi mɛ e tó ɖo mì wɛ xɔ́mɛ din ɔ́, nɛ̌ wɛ hwɛ ka nyí? Étɛ́ hwɛ nyí ɖɔ nú mì? Tes parents sont qui pour toi ? Mɛ e ji we lɛ́ɛ ɔ́, ajǐtɔ́ ajinɔ towe lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ ka nyí gbɔn nú we? C'est des psychologues qui sont venus faire ce travail merveilleux. Moi, je les acclame parce que c'est un travail merveilleux. Mais aujourd'hui, si c'était quand même un enclos, ce travail ne peut plus, moi, me contenir. Un ɖi ɖɔ mɛ jí yě mɛ e nyí mɛ lo wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, taglomɛ nǔnywɛ́zɔ́watɔ́, taglomɛ húzúmɛtɔ́, téŋgbéjú lɛ́ɛ yě wá bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ un kpɔ́n azɔ̌ yě wa káká káká jɛ fí e jɛ din ɔ́, un nɔ xo kpɛ́ nú yě. Amɔ̌ un ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí nyɛ ɖɔ égbé wɛ din nǔgbó téŋgbéjú bó tɛ sɔ́ mì dó to ɔ́ mɛ lě, bɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wá bó ɖo to ɔ́ mɛ xá mì nǔgbó bó tɛ cyɔ́n nǔ dó ɔ́, nǔvú wɛ yě ná ɖu ɖo jǐ ce ǎ. Si aujourd'hui ils devaient refaire le même travail, ils vont trouver suffisamment d'obstacles parce que je vais les voir venir. Ɖó égbé din bó ɖo yě tɛ ɖɔ mɛ jí azɔ̌ e wa xwe mɔ̌hunkɔtɔn nu wɛ yě ná wa ɖo xwe nyɛtɔn nu din nǔgbó xá nyɛ ɖésú lě din ɔ́, ɖi ɖɔ zǎngbetɔ́ ná ɖibla sɔ́ fɛ́ ca xwe mɔ̌hunkɔtɔn nu mɛ azǎn kpo ɖo tó titewungbe tɔn. Parce que le fa, Tchètoua Clabaklanxo Didi, il sera difficile à un menteur, ou il est impossible à un menteur de mentir éternellement. Ɖó fákpáxwé ɔ́, Aklaxo Didi ɖɔ mɛ jí é ná vɛ́ wǔ, bó ná vɛ́ wǔ ɖésú nú mɛ e nyí mɛ lo nyí adingbanɖótɔ́ é, bɔ adingban jɛ́n é ná ɖó káká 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 lo ná ɖó adingban ɖě ɖě gúdo káká bɔ ká yi vivɔnu. Mes frères, mes sœurs, c'est pas de critiquer n'importe qui, mais c'est de nous dire la vérité pour que nous posions désormais les pieds sur terre. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, ényí ɖɔ mɛ jí mǐ ɖo mɛ ɖé kínkán kínkán wɛ ǎ mɛ. Amɔ̌, mǐ kpɔ́n xó mɛ ganjí bó byɔ́ mǐɖée mɛ nǔgbó, mǐ nɔ kan nǔ byɔ́ mǐɖée bó ɖɔ mɛ jí kó yi nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn mǐ ɖésú ɔ́, kó yi nya nya mɛ nya. Mon frère, le lion ne peut jamais vouloir le bien de la biche. Nɔví, má ɖɔ nú we mɛ, ényí kinnikínní mǐtɛn tɔn yɛ ná ba ɖagbe ényí tɛgbɔ tɔn gbeɖé ǎ. Il arrive même qu'il attrape la petite biche qui remet à ses enfants afin que ce dernier s'entraîne à faire la chasse avec ce petit biche. É nɔ wá jɔ xwe ɖé nu bɔ ényí kinnikínní nɔ é nɔ wlí kpɛví ényí tɛgbɔ lě lo nɔ sɔ́ jó ɖo vǐ tɔn lɛ́ɛ nu yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sixú tɛ́nkpɔ́n lo jlɔ́ yěɖée kpɔ́n kúnkplá è wǎ ja gběnyágbé ɔ́. Mais comment sortir de cet enclos ? Bɔ nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn lobɔ ati énɛ́ mǐ ná tɔ́n sín mɛ? Comment sortir de ce moule ? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ tó énɛ́ mǐ ná gosín mɛ? Comment déchirer ce sac et s'en sortir ? Nɛ̌ mǐ ná wá gbɔn lo vún ati mɔ̌hunkɔtɔn e xó ɖɔ ɖe nɛ́ é? C'est la problématique la plus importante aujourd'hui. Nǔ e nyí nǔ ɖo tají tɛ́ngbé jú bɔ mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná kɛ dó wěxɔmɛ é nɛ́ ǎ. Et là, je suis allé voir Fa Yekougouda pour nous orienter et nous dire peut-être les voies à suivre pour sortir de ce moule. Bɔ égbé din ɔ́, un wá yi mɔ Fa Yekougouda bɔ é ná dó alɔ mǐ bɔ mǐ ná sixú si tɔ́n sín é nyí ati mɔ̌hunkɔtɔn, tó mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Ce qui te manque, cherche-le dans ce que tu as. Nǔ e hu dó we ɔ́, nǔ a ɖó ɔ́ mɛ jɛ́n a nǎ ba ɖe. Ainsi, tu seras maître de ce que tu viens d'apprendre. Énɛ́ ɔ́ gúdo mɛ ɔ́, a nǎ húzú gbɛtɔ́ téŋgbéjí ɖé gbɔn nǔ a kplɔ́n din tlóló din ɔ́ sín dali. Apprends toujours de nouveau et tu pourras alors devenir un jour instructeur des hommes. Tɛ́nkpɔ́n bó nɔ́ kplɔ́n nǔ yɔ̌yɔ́ hwebǐ hwenu; é ná zɔ́n bɔ gbe ɖokpó ɔ́, a nǎ wá húzú nǔkplɔ́nmɛtɔ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn. Il était une fois dans un jeune couple, la femme de Kossi entre dans la cuisine pour préparer le repas de midi. Gbe ɖokpó wɛ jɔwunjɔja we ɖé lɛ́ɛ yě jɛ kpɔ́, súnnu kpó nyɔ̌nu kpó, bɔ Kɔsí mǐtɔn sín asi byɔ́ adoxwɛsá nǎ dó ɖa hwemɛ sín nǔɖuɖu. Elle prend un coupe-coupe et coupe l'os du gigot avant de le déposer dans la casserole. Nǎwe mǐtɔn élɔ́, mi mɔ xɛwa gbangbanwun énɛ́ lɛ́ɛ a? É zé agyankpa bó vlɔ́ yě dó we we bó bɛ́ dó ozɛ̌n mɛ nǎ dó ɖa nǔɖuɖu hwemɛ tɔn ɔ́ ná. Le mari, étonné, lui demande : Bɔ asú ɔ́ é kpɛ́cɛ́ bɔ é kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Pourquoi coupes-tu ainsi l'os du gigot ? Ani wútu wɛ a ka ná lɛ́ sɛ́n xɛwa énɛ́ lɛ́ɛ cóbó ka ná ɖa? Mais parce que ma mère m'a appris à le faire de cette façon. Nǔ e wútu un ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, nɔ ce wɛ kplɔ́n mì ɖě bló gbɔn ɖe élɔ́, nɔ ce wɛ kplɔ́n bɔ un nɔ bló gbɔn mɔ̌. Si tu apprécies ma cuisine, c'est grâce à elle. Nú a nɔ yí wǎn nú nǔɖiɖa ce lɛ́ɛ ɔ́, nɔ ce wú wɛ a nɔ yí wǎn ná. Ce fut la réponse de madame. Nǎwe mǐtɔn élɔ́ ɔ́, sin e ná axɔmɛsú tɔn énɛ́. À ces mots, Kossi se tait, mais continue de ruminer la réponse non convaincante de sa femme. Bɔ xó énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, nya mǐtɔn Kɔsí élɔ́ ɔ́, é nɔ abɔ̌, lo ɔ́, é ka nɔ abɔ̌ ɔ́ sɔ́ yi ayi mɛ ǎ; é kpo ɖo hunhun ɖɔ dó xó e sin e asi tɔn ná é ɔ́, é xwɛ d'é wú ǎ; hunhun kpo ɖo xo tɔn mɛ dó xó mɔ̌kɔtɔn wú. Lors d'une visite chez sa belle-mère, Kossi, curieux, pose la même question à celle-ci. Bɔ azǎn ɖokpó wá su bɔ yě wá yi, Kɔsí kpódó asi tɔn kpó wá yi asi tɔn nɔ gɔ́n, bɔ Kɔsí mǐtɔn élɔ́ ɔ́, ée xó ɔ́ ma wú vɔ ɖo xo tɔn mɛ ǎ, bɔ nǔ kɔn nɔ kpɛ́cɛ́ nǔgbó tɔn ɔ́, é kan xó byɔ́ asi tɔn nɔ bó gbɔn lě ɖɔ: Dites-moi, belle-maman, pourquoi coupez-vous l'os du gigot avant de le préparer ? Asi ce nɔ ɖagbe ɖagbe e nyɔ́ ɖɛkpɛ bɔ to bǐ tunwun lě é, nɛ̌ gbɔn mi ko nɔ já xɛwá hwɛ̌ cóbó ko nɔ ɖa? Eh bien, parce que ma mère me l'a montré ainsi. Ce fut la réponse de la belle-mère. Bɔ asi tɔn nɔ ɖo gbe n'i wɛ bó ɖɔ: Ó vǐ sú ce, nɔ ce wɛ kplɔ́n mì mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ wɛ è nɔ ɖa gbɔn. Heureusement pour Kossi, qui était un naturel curieux, la grand-mère vivait encore. Nǔ e nyí nǔ bó nyɔ́ bó nyɔ́ ganjí bɔ è ta alɔ jí bɔ é nyɔ́ é wɛ nyí ɖɔ nɔ asi tɔn nɔ ɔ́ sín nɔ lɛ́ kpo ɖo gbɛ, bɔ Kɔsí ka ɖíe nǔ kɔn nɔ kpɛ́cɛ́ vɔ̌ ǎ é, nǔ kpo ɖo kpíkpɛ́cɛ́ wɛ. Ainsi, lors d'une rencontre dans la grande maison de sa femme, Kossi demande. Bɔ è wǎ yi kplé gbe ɖokpó ɖo xwé ɖaxó bǐ e nyí asi tɔn nɔ ɔ́ tɔn ɔ́, Kɔsí wá kan nǔ byɔ́ asi tɔn sín nɔ ɔ́ nɔ bó lě bó ɖɔ: Me permettez-vous, chère grand-mère, de vous demander quelque chose ? Asi ce sín grand-maman, un kɛnklɛ́n mɛ, un hɛn ná kan xó ɖé byɔ́ mi a? Mais bien sûr, mon petit. Ɛɛn, hwɛ towe jijɔ jí wɛ a nǎ kanbyɔ́ dó mɛ, vǐ ce. Votre petite fille et votre fille coupent l'os du gigot avant de le faire cuire. Vǐ mitɔn ví e un da é kpódó vǐ mitɔn ví ɔ́ sín nɔ ɔ́ kpó alǒ vǐ mitɔn ɖésú ɔ́ kpó ɔ́, yě nɔ sɛ́n xɛwá, yě nɔ já hwɛ̌ cóbó nɔ ɖa. Et il semblerait que cette manière de faire venait de vous. Bɔ nǔ e kpácá mì ɔ́, è lɛ̌ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mi wɛ zɔ́n, mi wú sí wɛ yě kplɔ́n nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɖe. Pouvez-vous m'en donner la raison ? Mi hɛn ɔ́, mi ná kplɔ́n mì nǔ e zɔ́n bɔ mi nɔ wa nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ a? Mi nɔ já xɛwá cóbó nɔ nyí ɖiɖatɔ́ a? Eh bien sûr, mon enfant. Quand nous étions jeunes mariés, mon époux et moi étions très pauvres. O vǐ ce, hwenu e nyɛ kpó asú ce kpó mǐ mɔ mǐɖée ɔ́, éeǒ, gǒmɛ nɔ xú dó mǐ kpɛɖé, mǐ mɛɖé bɔ akwɛ́ kpɛɖé hán mǐ. La casserole dans laquelle je faisais cuire le gigot était trop petite pour contenir le morceau entier. Énɛ́ zɛ̌n mɛ e nɔ ɖa nǔ ɖe hwenɛ́nu é ɔ́, kpódó gǒmɛ xúxú mǐtɔn kpó ɔ́, zɛ̌n ɔ́ hwe kpɛɖé, hǔn é sixú hɛn xɛwá ɔ́ bǔtebǔ mɔ̌ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ un nɔ já hwɛ̌ có nɔ bɛ́ dó zɛ̌n ɔ́ mɛ. C'est pour cela que je devais couper l'os du gigot, mon fils. É wɛ zɔ́n bɔ ɖěbǔ ɖɔ gbɔn ɔ́, lan sín xú énɛ́ ɔ́, lan wa énɛ́ ɔ́, un ɖó ná já dandan. Ouf, enfin, dit Kossi avant de remercier sa vieille instructrice. Bɔ Kɔsí dó ayi do bó ɖɔ: Xó ɔ́ ɖíe. É bó wá dó gbe nú asi tɔn sín mamá ɔ́, é kplɔ́n ɛ nǔ yɔ̌yɔ́ ganxixo mɛ e mǐ ɖo xó ɖɔ ɖe wɛ é. Je crois très bien que en sondant l'itinéraire de Kossi, nous pouvons un jour comprendre les choses. Un ɖi ɖɔ ní mǐ sixú tɛ́nkpɔ́n bɔ ali e Kɔsí gbɔn kákáká dó wá ɖo fí e mǐ ɖe hɔn mɛ din ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ lɛ́ɛ wú. Mais nous devons faire naître en nous la notion de la curiosité. Có nǔ ka ná nyí mɔ̌ ɔ́, mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ mǐ ɖésúnɔ mɛ lě ɔ́, nǔdóbiba nǔxwíxwe lě ɔ́, mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná ɖó. Nous devons apprendre à remettre les choses en question. Mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ ɖěbǔ ɖe ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná nɔ kan nǔ byɔ́ d'é wú. Ce que les gens nous laissent comme vérité, nous devons les remettre en question. Nǔ e yě sɔ́ ɖ'ayǐ nú mǐ ɖɔ mɛ jí é nyí nǔgbó ɔ́, mǐ ɖó ná kan nǔ byɔ́ dó nǔgbó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ wú. En commençant par notre propre culture. Bó ná bɛ́ sín mǐ ɖésúnɔ sín hwɛndo mɛ. Pourquoi ceci, pourquoi cela ? Nɛ̌ gbɔn è nɔ bló élɔ́ lě, nɛ̌ gbɔn è nɔ bló énɛ́ ɔ́ lě? Ce qui est suffisamment bien, c'est que le pourquoi ne finit jamais. La chose qui ne finira jamais et qui n'a jamais fini dans l'espace et dans le temps, c'est le pourquoi. Nǔ e nyí nǔ bó lɛ́ nyɔ́ bǐ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí étɛ́wútu wɛ, étɛ́wútu wɛ, nǔ ɖé wɛ nyí bɔ é sixú vɔ gbeɖé ǎ, é fɔ́n bó ɖo adagblo d'é jí wɛ káká bó ná gbló ada káká sɔ́ yi mavɔ. C'est d'ailleurs pour ça, si vous avez souvenance, quand je posais la question à ma maîtresse catéchiste, elle disait : on ne demande pas ça ici. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mi ná flín ní mi ɖo flínflín wɛ hwenu e un ɖo katékízi xɔsá bó nɔ kanbyɔ́ mɛ̌si ce e nɔ kplɔ́n nǔ mì gan mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ̌si ce nyɔ̌nu e nɔ kplɔ́n nǔ mì ɔ́. Mɛ̌si ce nyɔ̌nu e nɔ kplɔ́n nǔ mì gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖɔ mɛ jí lě ɔ́, é nɔ ɖɔ nú mì ɖɔ mɛ jí é nɔ kan énɛ́ byɔ́ ɖo fí ǎ. Je me souvenais bien, je crois, hein, ça doit être dans les années 80, quand j'ai posé la question à ma maîtresse catéchiste, pourquoi Jésus avait marché sur l'eau alors qu'il y avait la terre ferme à côté. Un kanbyɔ́ hwe mɔ̌hunkɔtɔn nú mɛ̌si ce e hɛn mì gan énɛ́ mɛ é, hwenu ná ko ɖibla bló xwe ná ɖibla yi 40 jɛ jí mɔ̌ din, bɔ un ɖɔ nɛ̌ ka gbɛn bɔ mɛ̌si Jezu ɔ́ é ka ɖi zɔnlin gbɔn tɔ jí, bɔ ayǐkúngban ka fínɛ́ bɔ é ka jó dó wá jí. Elle me dit, mais on ne dit pas ça ici. Si tu dois dire ça prochainement, je te sors de la salle. Bɔ é ɖɔ nú mì gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖɔ mɛ jí, ayi, è nɔ ɖɔ mɔ̌ fí ǎ. Ényí ɖɔ a sɔ́ ɖɔ mɔ̌ ɖě bó kan nǔ énɛ́ byɔ́ mì ɔ́, nǎ ɖe we sín xɔ ɔ́ mɛ. Vous voyez avec moi que c'est une forme de connaissance pour contenir les gens. Mi kpɔ́n akpajlɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí wlɛnwín ɖé bɔ é nyí nǔnywɛ́ wlɛnwín bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ sɔ́ bó ná dó hɛn mɛ ná dó te. Parfois, on le fait volontairement, parfois, on le fait involontairement. Hwe ɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́ nɔ nyí mɛ ɖésúnɔ mɛ wɛ è blǒ ɖe. Hwe ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é nɔ nyí ɖɔ nɔ sín mɛ ɖésúnɔ wú ǎ. Moi, j'avais un maître du nom de Zou. Un ɖó mɛ̌si ɖé hwenɛ́nu bɔ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí Zou. Et c'est un maître de karaté. Bɔ é nyí gísíwùn gísíwùn gísíwùn, maître de karaté wɛ é nyí. Et à chaque fois qu'il devait venir à l'entraînement pour nous aider, il venait avec son chaton qu'il adorait. Bɔ hweɖěbǔnu e jǎwe lě ɔ́, é ɖó awǐvi ɖé bɔ é nɔ hɛn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é kpé kpó ɔ́, afɔ sú afɔ sɛ wɛ. Et il va attacher le chaton sur un bois et nous, nous allons nous entraîner avec notre maître. Bɔ é nɔ sɔ́ awǐvi mɔ̌hunkɔtɔn lobo yi dó kɛn dó fí ɖé ɖo kpo ɖé kɔn abǐ atín ɖé wú, bɔ é nɔ wá dě ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ jɛ mǐɖée jlɔ́ kɔn jí. Le temps passait et le chaton commence par grandir jusqu'à devenir un grand chat. Bɔ hwenu ɖo hwenu jijɛ, azǎn ɖo azǎn jijɛ, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí awǐvi sɔ́ ná nyí awǐvi sɔ́ yi ǎ, é wá xo nyí awǐi ɔ́ ɖésú bó nyí awǐinɔ tawun. Et un beau jour, le maître Zou a rendu l'âme. É jɛ gbe ɖokpó bɔ mɛ̌si ce e nɛ́ nyí maître Zou é ɔ́, é wa nɛ́ é ma tín tɔn. Et son disciple le plus avancé désormais devait conduire notre équipe. Bɔ é nyí mɛ e nyí mɛ lo nyí azɔ̌ví tɔn gbejínɔtɔ́ ɖíe wɛ ɖó ná nyí mɛ e ɖó ná hɛn mǐ hwenu mɔ̌hunkɔtɔn nu é. Et lui-même, en venant à l'entraînement, il a cherché chez le maître l'autre chat, le chat du maître, pour venir l'attacher à un bâton. Lobɔ é ɖésú hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu e jǎwe ɔ́, é nɔ yi sɔ́ awǐi mɛ̌si Zou tɔn hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu ɔ́, é nɔ yi sɔ́ lo nɔ sɔ́ wá bɔ é nɔ ɖo fínɛ́ bɔ mǐ nɔ ɖo mǐɖée gbéjí kpɔ́n. Jusqu'à un jour, le chat est mort. Káká bɔ é wá jɛ gbe ɖokpó bɔ awǐi mɔ̌hunkɔtɔn é hán. Et l'entraînement prochain, le disciple avancé du maître est allé acheter lui-même un petit chaton avec lequel il est venu pour l'entraînement. Lobɔ ée blǒ nǔ lɛ́ɛ bǐ gúdo fó lobo un ɖɔ mɛ jí mǐ lɛ́ ɖó mǐɖée sín, mǐ ba mǐɖée sɔ́ ɖo gwǐcígwǐcí ɔ́ mɛ ɔ́, nya énɛ́ ɔ́, é lɛ́ wá yi xɔ awǐvi ɖěvo lo sɔ́ wá. Et moi, je lui ai posé la question de savoir, tous les mouvements que nous faisons n'ont rien à voir avec les positions d'un chat. Pourquoi ? Bɔ nyɛ ɖésú ɔ́ ka wá kan nǔ byɔ́ bó ɖɔ mɛ jí, nɛ̌ ka gbɔn nya élɔ́? Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ bló ɖo fí bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí mǐ ɖo mǐɖée ba sɔ́ wɛ lo ɖo gwǐcíwún bló wɛ é ɔ́, ɖě kan ɖě tíin bó nyí awǐi ɔ́ tɔn ɔ́, bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ awǐi jɛ́n xɔ hɛn wá tɛgbɛ bɔ ɖě ɔ́ kú ba lɛ́ yi xɔ ɖěvo din bó lɛ́ sɔ́ alo lɛ́ wá dó kan atín nya. Il dit, tu es témoin. Si le maître amenait toujours un chat, le chat est mort et je suis allé payer un autre. É ɖɔ hwi ɖésú a ɖo fí lo mɔ nǔ ɔ́ ganjí bó nɔ te bó mɔ ganjí. Mɛ̌si ɖaxó ɔ́, hwe ɖě kpo gbɛ fí ɔ́ nɔ hɛn awǐi ɔ́ wá. Awǐi ɔ́ ka nɛ̌nɛ́ gúdo ɔ́, nyɛ lɔ ka yi xɔ awǐi bó sɔ́ wá. Certainement que cela portait la chance au maître. Ɖɔ è kpɔ́n ganjí vlavo ɔ́, ɖɔ mɛ jí é sín awǐi énɛ́ wɛ nɔ ná ɛ ta ɖagbe bɔ é nɔ dó sixú kplɔ́n nǔ mǐ ná. Et aujourd'hui, à partir de Yɛkú Gouda, j'ai compris ce qui se passait. Bɔ égbé din nɛ́ kpɔ́n Yɛkú Gouda sín akpáxwé ɔ́, nǔ e nyí nǔ bó jijɛ hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu wá ɖó nukúnnú mɔ jɛ wú din lo. J'ai compris seulement qu'il faisait de copier-coller. Nyɛ wá mɔ ɖɔ mɛ jí sɔ́ élɔ́ bó cakplé nú élɔ́ kpowun sín nǔ wa wɛ ɖe gan mɔ̌hunkɔtɔn mɔ ɖo mɛ̌si bó wa. Et comme nous faisons de copier-coller jusqu'aujourd'hui. Ɖi sín hweɖée hweɖénu káká jɛ égbé din ɔ́, Mǐ ɖo copier-coller ɔ́ bló wɛ, mǐ se mɛ ɖokpó ɔ́, mǐ ɖésú mǐ nɔ ɖɔ bɔ xó fó, mǐ tunwun nǔ e tɛ́ nyí nǔ ɔ́ ɖě lɔlɔ ǎ. Même dans notre culture, daá ce wɛ nɔ bló gbɔn lě, c'est ce que vous allez entendre. Quand est-ce que vous allez évoluer avec ces mots-là ? Égbé ɖésú ɖo ayǐjí mǐtɔn lɛ́ɛ, hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è sɔ́ ba do nú nǔ ɖěbǔ ǎ, ɖɔ daá ce wɛ nɔ bló gbɔn ɖě, daá nɔ bló gbɔn lě ɔ́, lě jɛ́n lɔ sɔ bló gbɔn ɖě, daá bló gbɔn mɔ̌ ɔ́, énɛ́. Oui, ton daá faisait ça comme ça. Mais pose-toi la question, pourquoi il le faisait comme ça ? Cela va t'amener à arranger comment il le fait. Nǔgbó wɛ mǐ gbɛ́ ǎ, daá towe nɔ bló gbɔn mɔ̌ nǔgbó bɔ a tunwun. Lo ɔ́, ka kanbyɔ́ hwiɖée ɖɔ mɛ jí nɛ̌ ká gbɔn wɛ daá kɔn nɔ wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, kanbyɔ́ hwiɖée. A kanbyɔ́ hwiɖée vlafo. É si lɛ́ nyí nǔkanbyɔ́, si lɛ́ ná we jlɔ́jɛ ɖěvo, bɔ a lɛ̌ bló bɔ é lɛ́ nyɔ́ hú daá tɔn, bɔ axɔ́sú aja ná bɔ é lɛ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ hú daá nɔ bló ɖ'ayǐ sín ǎ. Nous devons remettre ce que nous pensons comme vérité en cause. Mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e mǐ vɛ́ dó ɖɔ mɛ jí nǔgbó wɛ é nyí ɔ́, nǔ e mǐ vɛ́ dó ɖɔ nǔgbó wɛ é nyí ɔ́, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo lɛ́ sɔ́ dó ɖěvo, lo lɛ́ kan nǔ byɔ́ ɛ. Si pour nous-mêmes, il est important de remettre ça en cause, c'est pas ce qui est arrivé qui sera même déchiré, voire au-dedans. Même dans les sens, il faut fouiller. Ényí ɖɔ mɛ jí mǐ ɖésúnɔ tɔn e nyí hwɛndo mǐtɔn ɖésú ɔ́, nǔ ɖě ɖ'é mɛ bɔ mǐ hɛn mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ ɖagbe ka nyí lě lě a, bɔ mǐ hɛn axɔ́sú aja ná. Ée gosín gběta tɔn ɔ́, mǐ ɖó ná lɛ́ tɛ́nkpɔ́n lobo lɛ́ kéjé bó kéjé bó kéjé kéjé kéjé. Ényí ɖɔ mɛ jí mǐ tɛ ná lɛ́ nya bó nya bó nya bó kpɔ́n sinkɔn e ná ná é ɔ́ hwɛ̌ wɛ é ɔ́, mǐ ná nya nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lobo kpɔ́n sín. Car si les lions doivent écrire l'histoire de la forêt, cette histoire doit profiter aux lions et jamais aux autres animaux. Ɖó mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí kinnikínní lɛ́ɛ yě ná ɖɔ hwenuxó e zungbo tɔn lě nǔgbó, bó ná wlán lě ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖe ɖě kpo gbeɖé ǎ mɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ́n ná nyí ɖuɖéjítɔ́ dandan ɖo zungbo mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Kanlin e kpo lɛ́ɛ ɔ́, ɖě kpo ná ɖó nukɔn yi ǎ. Encore que vous, encore que nous, on a tout fait pour cacher les écrits de nos ancêtres, pour nous laisser maintenant les écrits maintenant des colonisateurs. Bɔ mi ná lɛ́ ɖɔ mǐ ɖésú, mǐ ɖésú, mǐ tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e nyí nǔ lo nyí tɔ́gbó tɔ́gbó mǐdɛɛ tɔn lɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ gěgé gěgé tíin bɔ mǐ sɔ́ bǐ hwlá alɔ lɔ, mǐ tɛ ná ɖɔ bɔ é nyí zojagě yovó kújɛ gbějí ɖéɖé ɔ́ tɔn lɛ́ɛ wɛ mǐ wá sɔ́ lo wá ɖo nǔ wa ná wɛ. Lors d'une communication, quelque part, j'ai cité Fa comme une vérité absolue et les grands professeurs qui étaient là m'ont demandé de citer des auteurs contemporains et non Fa. Tɛ́nkpɔ́n ɖé wɛ un yi gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lobɔ é wá jɛ hweɖé hweɖénu ɔ́, è ɖǒ ná kpɔ́n dó nǔ wú, lo sɔ́ xó dó xó wú lo ɖɔ xó, bɔ un sɔ́ xó dó xó wú gbɔn Fa tɛnmɛ lo ɖɔ xó bɔ mɛ̌si gan énɛ́ mɛ tɔn e kpó nyɛ kpó ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ yě tɛ ɖɔ mɛ jí nɛ̌ ká gbɔn bɔ ní ma sixú tɛ́nkpɔ́n lo ylɔ́ mɛ e ko nyí mɛɖé mɛɖé hwe mɔ̌hunkɔtɔn nu lě bó nyí zojagě gbéjí dɔ̌n lɛ́ɛ tɔn ɖé bó ylɔ́ énɛ́ ǎ, bɔ Fa wɛ nyɛ sɔ́ wá jí. Vous voyez un peu, il faut citer leurs auteurs là-bas pour être bien noté. Hǔn mi kpɔ́n a, mɛ e ko wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wá yi bó nyí akpá yědɛɛ tɔn xwé dɔ̌n yovo ɔ́ gbéjí dɔ̌n ɔ́, é wɛ è nǎ sixú tɛ́nkpɔ́n lo ylɔ́ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖi kɔndéwú ɖɔhun hwɛ̌, bónú è nǎ sixú ná mɛ sinkɔn ɖagbe. Et c'est pour ça que quand vous faites comme votre mère, vous êtes bien choyé parce qu'on sait que ce cerveau-là, on peut mouler et l'utiliser après. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ ényí vlavo mi bló nǔ ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ bɔ é vlɛ́ e nɔ mitɔn nɔ bló, é nɔ ɖɔ mɛ jí élɔ́ din ɔ́, ó ṣéwún, é sɔgbe xá, é hɛn a sɔ́ mɛ éyɛ́ nǔgbó, bó bɛ́ dó ati ɔ́ mɛ lobo blá nǔgbó ɖi jɛ xá gbɔn é, ɖó é ɖi nɔ tɔn sín nǔwiwa. Et vous allez voir, quand le Kossi, inquiet, curieux, a demandé pourquoi sa femme agissait ainsi, celle-ci répond : c'est ma maman qui m'avait enseigné. Kpɔ́n d'é wú ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ée Kɔsí éyɛ́ ɔ́ nyí mɛɖé bɔ é nɔ ba nǔ do nǔgbó téwúngbéjú lo nɔ kan nǔ byɔ́ bó ɖɔ mɛ jí nǔ éyɛ́ hu ado mì. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ a sɛ́n lan ba mɔ̌ ɔ́? Xó e nyí xó bɔ asi ɔ́ ɖɔ kpɔ́n wɛ ɖɔ mɛ jí nǔ e nɔ ce nɔ bló é wɛ un bló. Kossi pouvait quand même accepter cette vérité d'un seul coup. É ɖɔ mɔ̌ nú Kɔsí ɔ́, má nyí asi tɔn wɛ nyí a, zɔn jɛ zɔn fɔ́n wɛ é hɛn ɖɔ mɛ jí ayo é ɔ́, mɔ̌ wɛ hun xó fó bɔ ɖǎ ɖó xo. É ɖɔ mɔ̌ mɛ. Mais Kossi a, comme si s'est tu, mais continua à ruminer sur la réponse insatisfaite de sa mère, de sa femme. Kɔsí se mɔ̌, é ɖɔ nǔɖé ǎ, é ná bɛ́ tɔn nǔgbó. Lo ka kpo tamɛ lin dó sinkɔn énɛ́ e asi tɔn ná é ɔ́, é kpo tamɛ lin d'é wú wɛ káká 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 bɔ é lɛ́ dɔn yi fí ɖé. Mes chers Africains, c'est comme ça nous allons faire désormais. Oo, nɔví mɛwigbéjí ví mi. Nǔ e mǐ ɖó ná nɔ bló din ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́. Si on nous chante les évangiles, on nous lit les évangiles, prenons du temps à continuer à ruminer comme Kɔsí. Bó ɖɔ mɛ jí vlavo è sɔ́ vanjíliya bó ɖɔ nú mǐ, bó sɔ́ bó ɖiɖɔ nú mǐ wɛ, bó sɔ́ bó ɖiɖɔ nú mǐ wɛ káká jɛ din ɔ́, mi nɔ tɛ́nkpɔ́n lo nɔ lɛ́ lin nǔ kpɔ́n ɖi Kɔsí ɖɔhun, ɖó amɔ̌ mɛ̌si. En ce temps-là jɛ́n jí nɔ bɛ́ sín, é ɖo mɔ̌ jɛ́n nɔ bɛ́ sín. Comme ça, si apôtre Paul doit envoyer des lettres encore et encore et encore aux autres, demandez pourquoi il n'a pas envoyé ça aux Houégbadjavi. Bó ɖɔ mɛ jí vlavo, apôtre Paul é ná sɛ́ lɛ̌tlu sɛ́ dó bɔ la lettre de apôtre Paul aux Corinthiens, ó lě, ó lě, ó lě ɔ́. Mi kanbyɔ́ nɛ́ yi ɖe ká gbɔn Corinthiens lɛ́ɛ kɔ́kɔ́ jɛ́n nɔ sɛ́ dó ají mɛ, ká gbɔn má sɛ́ dó Houégbadjavi lɛ́ɛ. Non, je suis allé, moi, demander aux Houégbadjavi, ils ont dit non. Je suis allé au nord, j'ai demandé aux Aoussa, ils ont dit non. Je ne sais pas si les Baribas sont ici. Ils ont envoyé ça aux Baribas. Donc, si ce n'est pas allé là-bas, ça veut dire qu'il y a des choses que Paul mange et que nous, on n'a jamais mangé. Et donc, ce gène n'est pas dans notre sang. Et il y a aussi des choses que nous mangeons et Paul, quand il va trouver, il va vomir. Donc, ça voudra dire que nous n'avons pas de liens spéciaux. Hǔn é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí tɛ́ ní ɖɔ mɛ jí nǔɖé tíin lobɔ è wlán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó sɛ́ dó fí lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ, bɔ é dɛ lɛ́ gɔ́n, bɔ mɛ e gɔ́n é hɛn ná yi ɔ́, é dɛ kɔn kɔ́klɔ́kɔ́ jɛ́n nɛ́, é dɛ yi, é dɛ tún énɛ́ nɛ́. Hǔn é xlɛ́ mǐdɛɛ mǐ ɖo awa mɔ̌hunkɔtɔn jí ǎ. Ényí ɖɔ mɛ jí nǔvlɛ́ nǔɖuɖu wɛ nyí bónú nǔɖuɖu e è sɔ́ te bónú ɖɔ mɛ jí vlavo yědɛɛ nɔ ɖu énɛ́ dɔ̌n ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖu énɛ́ fí ǎ. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Kpɔ́n dó è sɔ́ Benɛ́ tɔn mɛ fí din kɔ́klɔ́kɔ́ yě din ɔ́, akɔta ɖé lɛ́ɛ ɖe akoto mǐdɛɛ tɔn yɛ din ɔ́ ɖu sín. Mǐdɛɛ ka sɔ́ fí din ma ɖu din ǎ ɖɔ mɛ jí, má nyí Guinée ǎ, zé nyí gbě. Mi bo kpɔ́n bó. Ce que vous devez savoir, il n'y a pas une seule partie de la Bible où Jésus s'est moqué de vous, les Africains. Oo, nǔ e mi ná tunwun ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, akpáxwé ɖěbǔ ɖo wěma e è to lo ná sɛ́ dó mi é mɛ, bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí Jezu é ɖɔ ɖɔɖɔ dó mi wú ǎ. Gbeɖé kpɔ́n. Au contraire, quand ils ont cherché à vous tromper, à enlever de vous votre culture, le grand maître dit : « Je ne suis pas venu abolir, mais accomplir. » Bɔ é lɛ́ ná wɛ nyí ɖɔ ɖěe yě ba lo ná húzú wǎn nú é nyí hwɛndo mitɔn ɔ́ nǔgbó jɔwámɔ mitɔn ɔ́ lě ɔ́, mɛ̌si énɛ́ lɛ́ɛ nyí vǐ mitɔn ɖésú jiji é ɔ́, é lɛ́ wá ɖiɖɔ nú mi wɛ ɖɔ mɛ jí é ɖɔ yě wɛ mɛ. Mi kún wá lo ná sún kún nǔ ɖěbǔ tɔn dó ó. Émí wá bó ná bló nyí mitɔn bó fó. Il dit : « Méfiez-vous du pain sans levain ou avec levain des Pharisiens et des Sadducéens. » Il n'a pas dit des Africains, et non des Kamites. É ɖɔ mɛ jí, nǔ e ɖɔ é ɔ́ nɛ́ mi ko se nɛ́, énɛ́ din é wá gbɔn mì. Vous savez, quand un pain est avec levain, É ɖɔ blɛ́ɖi ɖé tíin bó nɔ mɛ jí è dǒ levain mɛ é. C'est pour dire que la matière première, les blés sont censés être semés et vont pousser le troisième jour. Nǔ e xlɛ́ ɖɔ mɛ jí é nyí yovó ɖé fí bɔ è blǒ ná tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, nǔ e nyí ajɔxanú è dó ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná lɛ́ wú kún bó tɔ́n ɖo azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe. Ce blé est comparable au maïs chez nous. Un maïs bien mort, quand vous semez, troisième jour, il doit pousser. Blé ɖé xó ɖɔ è ɖe lě ɔ́, bɔ yovó lɛ́ɛ fí kwín ɔ́, é xó ɖɔ è ɖe ɔ́, è sɔ́ cáká dó gbadé ɔ́, é gbadé bó xo nǔ kpó dandan bó nɔ ɖɔ mɛ jí è dǒ jɛ́n wɛ ɔ́, é ɖó ná tɔ́n kun jɛ́n wɛ ɖo azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe. Alors pourquoi un maïs bien mort ? Bɔ nɛ̌ ká gbɔn bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí é nyí hweví, ɖǎ ɖɔ gbadé e xú ganjí? Et pourquoi nos ancêtres ont compris qu'il faut bien sécher ces maïs-là pour les semer la saison des pluies ? Bɔ ani wútu wɛ yě mɛ ka nyí tɔ́gbó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ yě mɔ ɖɔ mɛ jí gbadé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ yě ná tɛ́nkpɔ́n lo xyá ganjí, ká mǐ ylɔ́ ɖɔ gbadéjá? Et donc ils savent que ce maïs mort, le troisième jour, il doit ressusciter. Ɖó yě tunwun ɖɔ mɛ jí gbadé mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖɔ é xú ɔ́ káká bó ɖɔ mɛ jí é xú nǔgbó, gbɛ ma sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ, mǐ ɖɔ é kú nɛ́, é ka dó ɔ́, é ná wú ɖo azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe. Ce maïs mort ressuscité, alors, est le symbole d'immortalité. Hǔn gbadé mɔ̌hunkɔtɔn e kú bɔ è ɖɔ bó dó bɔ é wú ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔ ɖě ɖe lo nɔ kú ǎ. Si vous ne retrouvez pas les évangiles dans votre culture, sachez qu'on est en train de vous tromper. Ényí ɖɔ vlavo evanjíliya lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ mi ma mɔ ɖo hwɛndo mitɔn kpáxwé lě ǎ ɔ́, mi tunwun ɖɔ mɛ jí mi bɛ́ dó ati mɛ wɛ yě bó súsú wɛ. Parce que si vous allez dans l'Himaya chercher Dieu et que vous ne l'avez pas trouvé chez vous et vous pensez le trouver là-bas, je vous assure, vous ne le trouverez pas là-bas. Vlavo ní ɖɔ mɛ jí mi yi sɔ gagaga dɔ̌n, Himalaya mi ɖɔ ayǐ. Mi yi dɔ̌n bónú Mawu ba mi ɖe, bónú Mawu ba mi ɖe dɔ̌n, mi ma mɔ fí ǎ ɔ́, mi sá mɔ Mawu nɛ́ ǎ, ɖó Mawu nɛ́ mi ko ɖɔ mɛ jí é nyí omniprésent fí bǐ, é ɖe gan bǐ mɛ hwebǐnu. Ne cherchez pas à Sokoto ce qui est dans votre Tchokoto. Nǔ e nyí nǔ lo ɖo Sokoto, nǔ e nyí nǔ bó ɖo Cokoto mitɔn mɛ fí ɔ́, mi ma ba ɖo Sokoto ɖo Awɔnlin to ɔ́ mɛ dɔ̌n ó, é ɖo mi kpá fí. La vérité qui doit vous délivrer des pièges du colon se trouve dans votre cœur. Nǔgbó téwúngbéjú e ná tún kan nú mi sín é nyí aviti e colon ɖó nú mi é, é ɖo akpá mitɔn bó Cokoto mitɔn mɛ lo ɖo afɔ mitɔn kɔ. Bien sûr, quand vous allez vouloir vous en défaire, ils vont chercher encore d'autres manèges. Mais ce qui est bien, c'est que désormais, nous allons tous élaborer, chacun dans son camp, les stratégies qu'il faut. Nǔgbó wɛ bónú ɖɔ mɛ jí mi ba bó ná sɔ́ wlɛnwlɛn ɔ́ lo tɔ́n sín mɛ ɔ́, yě ná tɛ́nkpɔ́n lo lɛ́ lílɛ́ ahizi ɔ́ ɖěvo. Yě ɖé wɛ nyí enfants missionnaires lɛ́ɛ kpɔ́ din, yɔkpɔ́ kpɛví lɛ́ɛ gɔ́n wɛ nɔ bɛ́ sín. Yě nɛ́ ganjí tɔn, yě nɛ́ gba kpá. Mais ce qui est bien, c'est que les enfants de maintenant ne sont pas si biches que nous, les taureaux. Nǔ e nyí nǔ bó víví wɛ nyí ɖɔ mɛ jí vǐ din tɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé gěgé yětɔn ɔ́, yě sɔ́ nyí gǔgútɔ́, brebis e mǐ mɛ tɔ́ lɛ́ɛ mǐ wá yi din có wá ɖo taureau nyí wɛ xɔ́mɛ, yě sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Nous avons même du mal à les éduquer. Nǎ kplɔ́n vǐ mǐtɔn égbé tɔn lɛ́ɛ din ɖésú ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ ɖésú titewungbe tɔn, ɖó nǔ yětɔn ɖo ɖáɖáɖá bɔ nǔkanbyɔ́ ɔ́ é kpo é kpo wɛ jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Il faut dire : maman, pourquoi ? Maman, pourquoi ? Papa, pourquoi ? Jusqu'à ce que toi-même tu t'énerves. Ɖó è ɖǒ ná ɖɔ mama nɛ̌ á gbɛn, papa nɛ̌ ká gbɛn. È nǎ ɖo énɛ́ kanbyɔ́ wɛ káká káká bɔ hwesú ɔ́, agban kpé we ɖó ali a sɔ́ ati ɔ́ gbɔn lo bɛ́ yě d'é mɛ ɔ́, a sɔ́ ná mɔ wɛ a? Et gare à vous si vous criez sur eux en disant : taisez-vous. C'est maintenant vous allez leur ouvrir complètement l'enclos. Ils vont sortir. Nǔ kanbyɔ́ hú gǎn bónú a ɖɔ nǎ bɛ́ lě ɔ́, hwenɛ́nu wɛ a lɛ́ hun ali nú yě, agbǎ to ɔ́ gǎn yě mɛ. Ils iront voir le grand-père pour dire : j'ai posé cette question à papa, il n'a pas répondu. Alors, grand-père, pourquoi ? Et ça y est, ils vont continuer exactement comme Kossi ici. Bɔ é jɛ mɔ̌ jɛ ɖe mɔ grand-papa lo yi kanbyɔ́ dagbó. Un kan xó byɔ́ papa ali ɔ́, lě papa ce ɖɔ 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 lě lě lě. Bɔ yě lɔmɔ̌ yě ná dó akpa fínɛ́ lo lɛ́ jɛ nǔ ɔ́ dokun d'é mɛ jí. Ils continuent ces questions en questions jusqu'à parfois leurs parents les amènent me voir. Yě nɔ ɖo nǔ kanbyɔ́ wɛ káká káká hweɖé hweɖénu bɔ tɔ́ yětɔn kpó nɔ yětɔn kpó ajítɔ́ ajinɔ yětɔn nɔ gbɔ ɖɔ mɛ jí yě bó gbɛ́ nya élɔ́ gɔ́n lo nɔ wá kɔn ce fí. Et vous voyez, si je viens à la radio parler comme ça, si on m'amène des enfants, vous savez ce que je vais dire. Bónú ɖɔ mɛ jí vlavo un wá bó xó ɖɔ wɛ lě din nǔgbó, bó nɔ yi kplá vǐ wá nú mì bó ɖɔ mɛ jí é dó ba nǔ e ká bɔ un gbɔ sɔ́ tunwun ɖě ná wa gbɛn é ǎ, bó kplá ɛ wá kɔn towe ɔ́, mi kpɔ́n xó un ka ná ɖɔ gǎn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, nǔ e ná tɔ́n kɔn nyi te é. Donc, ne permettez pas jusqu'à les enfants viennent me voir, sinon ils seront tous debout. Vous qui êtes debout, enfants du Bénin, debout, alors que vous êtes vautrés dans les fauteuils, et tous les enfants actuels sont debout, vrais debout. Mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí vǐ din tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ma xa jí bó ɖɔ mɛ jí mi ná ɖo nǔ se xwlá towe wɛ káká bó ɖo è nǎ mɔ mi yó, ɖó è gbɛ̌ d'é wú ɖɔ mɛ jí è nǎ mɔ mi ɔ́, mi mɛ lo ɖɔ mɛ jí ní yɛ bó te bó nǔ kpɔ́n wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wá gɔ̌n ce ɔ́, nǔ e ná ɖi gba nyi yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, é wá xó gǎn titewungbe tɔn. É wɛ mi ɖe có ɔ́ cí nǔ ɖɔ mɛ jí mi mlɔ́ wɔ̌ cɔ́ nú mɛ bó amlɔ dɔ́ wɛ ɖɔhun wɛ jí. Merci à vous qui avez pu peut-être nous écouter. Et merci davantage à vous qui continuez de méditer sur ce que nous avons dit. É ná cɛ nú mi mɛ e nyí mɛ lo kpé wú, bó gbɛ́ ɖótó mǐ vivɔ é. Bɔ mi mɛ e nyí mɛ bɔ xó e mǐ ka ɖɔ é ɔ́, mi ɖótó mǐ bó ka ɖɔ mɛ jí, mi hɛn mi lin tamɛ d'é jí vivɔ lě ɔ́, é ná cɛ nú mi bɔ fífá ɖagbe wɛ ná nyí mitɔn. Que la paix soit votre vécu. É jɛ nɛ́. Xó e mɛ̌si ɖɔ é ɔ́,